Langtha Karbi Anglong kedo-an arat atum, CEM Tuliram Ronghang Tarapung Borpung kedam pini an ke chetheklonglo ke. Meeting along tin Karbi Anglong develop piklo. Atok ano setame mesen atovar, mesen adolong lapen mesen ali dolo pu pini an ke theklonglo ke pini Karbi arat atum an. Pini inglong arat atum keduk akesung kachiningri social media along pachethang plup lapen chirujo chirujo hai kedam kevang kesung lapen Tarapung Borpung lake keso batai tin tame PGR pen kacharchong lapu-an social media along theklong setame. Alangli non ningkan 15 kechoklo CEM Council along kachari setame pini alangli kecherangle pini an ke alangli theklonglo ke. Langtha Karbi Anglong arat atum hiring tha, ingnek tha, ingnek memelo pholo ke pini ke. Langtha. Lake Borpung Tarapung alanglitum meeting kedodam. Non MLA nangkele ahut abang ke alangli amu chedong prat pen Tarapung Borpung damlo. Non ke pholo ke theklonglo bo, develop o pute. Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong, chelangtha, chetheklonglo bo, pholo bo nangtum ta. Nangtum ke krengdang krengklong ahutsi, lang bihek ahutsi nanglitum ke labangso gari pen tame nanglitum lang sungjong plot pen nanglitum lang athak ta gari pangplonglo. Ta gari abang aduk do ringtilo. Laso gari ke kaike lang ke pahatver agari kali. Laso gari kemesenji kalilo. Theklonglo bo. Tarapung Borpung asor aphan social media along hangjo hanghai PGR pen keso kachepon, abatai batai kesung kepho, langthe langpleng, langroi keparon-e, habit haram, chitim ingphat, inglong arlok, longku longdang atovar kedam nang, keso kone chepon nang, pini ke theklonglo bo. Karbi arat atum an langtha. CEM Tuliram Ronghang pini Karbi Anglong BJP dokok pen develop olo pu he. Lapen CEM Tuliram Ronghang gari lo ke chingthanglok. Pholo bo langtha. Langtha Karbi Anglong arat ke atum a lake CEM Tuliram Ronghang gari lo. Paron-e de. Theklonglo bo. Pholo ke, pholo ke, pholo ke. Langtha. Hiring tha Karbi Anglong arat atum comment along. Hiring tha. Comment pen le alang aphan hiring tha, chetheklonglo ke. Agari chirui phelo, ki-un-elo. Pachiting ni pula. Pachiting ni pu, langtha. Langtha, pachiting ni pu. De, de, de. Lake dalo ke, pholo ke, sala. Pholo ke, pholo ke. Chingthang longji la, chingthang longji la. Lake, pholo ke. Oh, oh, oh. Pholo ke. Pholo bo, CEM Tuliram Ronghang chetheklonglo bo. Pini Karbi Anglong Council kechari ne kedo ahut ke pini Karbi atum aphan akeso kepaduk avesi pute. Pholo ke. La an an sose lo Tarapung Borpung asor akeduk ke. La an an sose. Parmasi paron eso adim. Pholo ke. Pholo ke. Pholo ke. Chetheklonglo bo. Anke media atum karju anta than thekthek saji la. Achethe huhe huhe ji la. Media atum arjupo je Tarapung pen Borpung akejoi akari bipo pu arjudunji. Pi ta nok de lake. Achethe rang achepalam chalo. Pipe lake. Pholo ke, chetheklonglo bo, CEM Tuliram Ronghang. Karbi Anglong arat atum chinitha.